Дӕс стыр секвойа-дендроны ныссагътой горӕты парк Дендрарийы. Талаты республикӕйӕн балӕвар кодтой хӕдтулгӕтыл балц чи кӕны, уыдон Александр Морозов, Николай Баландинский, уыимӕ Этичный горожанин фонды президент Аврора Спиридонова. Александр ӕмӕ Николай бабӕрӕг кодтой зӕххы къори 61 бӕстӕйы. Сӕ балц у 90 мин километрӕй фылдӕр. Секвойӕйы гуыркъотӕ ӕрбаластой Калифорнийы националон парк Редвудӕй. Дыккаг хатт сӕ дунеон балц райдыдта 19 сентябры. Экспедицийы райдиан сфӕнд кодтой сӕ маршрутыл аллеятӕ ӕмӕ къохтӕ ныссадзын. Ӕппӕты хуыздӕр климат секвойӕйӕн у Цӕгат Кавказ. Уымӕл ма хъарм боныхъӕд сын у пайда. Цӕгат Кавказы федералон зылды ныссагътой 140 бӕласы. Дзӕуджыхъӕу кӕронбӕттӕн горӕт. Дарддӕр бӕлццӕттӕ арӕзт уыдзысты ӕндӕр бӕстӕтӕм. Это не просто озеленение, а некий символ, потому что его папа, этого саженца, самое большое в мире дерево генерал Шерман, которому как раз вот 3,5 тысячи лет. Личная инициатива выросла в проект, который будет вот секвойи России, дары Калифорнии он назывался у меня еще в 2019, когда я сажал эти деревья в Крыму, они уже выше человеческого роста там. Это деревья, которые у нас в республике, да и в принципе в стране не произрастали. Ребята привезли их с собой. Такие мероприятия – это не только про туризм. Это про дружбу, про сплочение, про историю и про память. Очень рады тому, что сегодня нас поддержали и руководство администрации города, и общественные организации.